Witamy się w kolejnym etapie metamorfozy naszego przedpokoju. Zabieramy się wreszcie za ścianę. To jest jedna ściana, która musi być inna od pozostałych ścian. Nie będzie biała. Zobaczycie w tym odcinku, jak ją zmienimy przy pomocy farby strukturalnej, ale na początek trzeba tą ścianę przygotować, zaszpachlować to, co trzeba, niedoskonałości papierem ściernym wyrównać. No i co? Będziemy zabierać się za malowanie. Najpierw musimy pomalować ścianę na białą, żeby kolor był jednolity, no bo tutaj była ta płyta drewniana i to nie było pomalowane, więc wyrównujemy wszystko na biało, a następnie przechodzimy do właściwego koloru. Dobra, tutaj trochę były 3 dziurki W krętach. w krętach. O, możesz przynieść mi szpachelkę. Idziemy. Wchodzimy do garażu. Tutaj na osobny odcinek będzie temat naszej oliwki, którą niestety musieliśmy na czas zimy przenieść z salonu do garażu, Co? bo niestety potraciła wszystkie liście. Ale jest nadzieja, bo klują się nowe, zobaczcie. To jest taka po prostu radość, jak patrzę, że to rośnie, że to żyje, że to jednak z tym nic poważniejszego nie będzie, bo usłyszeliśmy, że jeżeli oliwka zrzuci wszystkie liście, to trudno będzie jej odbudować nowe. Także jest nadzieja, zobaczymy, co będzie. A mogę ja spróbować? Możesz. A jak to się robi? Trzymasz, naciskasz i prowadzisz. Nie Dobra, musisz mocno poczekaj. naciskać. Tym? Tak. Tym? A gdzie mam robić? No tutaj widzisz, tutaj. Tutaj, tak? Cztery, góra, dół, prawo, lewo, no. Dobra, poczekaj. Wow! Ale fanfana! O, gładziutka. Tutaj gładka, tutaj chyba trzeba papierem, bo to tak... Ciekawa jestem, jak zaczniemy malować, jaki efekt nam wyjdzie. Piorunujący podobno. Kilka osób już nas pytało, w jaki sposób wykonana była ściana strukturalna w salonie i kuchni. Dlatego pokażemy na tym przykładzie, jak było to zrobione. Dobra, możemy chyba zamknąć drzwi, Czego? bo tak ciągnie zimnem. Jeszcze tu. O kurde. Patrz, co się stało. Będzie coś z tego, czy nie? Farba z tamtego roku. A nie jest źle, patrz. Trzeba teraz to dobrze wymieszać. Ładna farba. Śmierdzi. Ale sporo, nie wiedziałem, że aż zostało pół wiadra. Więc tutaj pójdzie troszkę tylko na tą ścianę. Ścianę wyszlifowaliśmy, pozamiataliśmy, przetarliśmy i teraz możemy malować. Lepszy? Ten? Może być. Po długim czasie poszukiwań tego uchwytu do wałka znaleźliśmy. Wejdzie? Dobra. Jest fajnie. Wszystko jest przygotowane. Dobra, mieszam. Może ja nie będę lał, tylko będę moczył pędzel. A, no tak, miałeś tak robić. W Bo sumie. ja zawsze przeleję. Dobra. Zobaczmy tą farbę. Jedziemy z tymi rantami. Taśma została przyklejona, więc chroni te dolne elementy.
całość, bo jeszcze na później będzie. Dobra, tyle. Wolisz bardziej remonty w domu, czy pracę w ogrodzie? W ogrodzie. Wolę ogród i czekam na ogród, bo już mam dość siedzenia w domu i malowania wszystkiego praktycznie po kolei. Przy okazji malowania przedpokoju białą farbą postanowiłem wyrównać lampy, które zawieszaliśmy, bo gdzieniegdzie było szpachlowane na suficie, no i tak to pozostało, nie podmalowałem tego, nawet tego nie widać z dołu, ale w związku z tym, że farba jest wyciągnięta, no to trzeba to teraz zrobić, pięknie wygładzić i pomalować. Jeszcze taśma została z malowania nieściągnięta ponad rok temu, tak? Gdzie rok? Ile te lampy Pół są? roku. A ja ją specjalnie zostawiłem tym taśmę właśnie, bo będę malował. Lampy to był trudny wybór. Tak mi się wydaje, że chyba każdy ma taki ciężki wybór z lampami. Żeby wszystko ze sobą spójnie pasowało, żeby nie przesadzić. No z lampami No to... i my co? Poszliśmy w minimalizm tutaj, nie? Tu opowiemy więcej w odcinku o salonie, który niebawem pojawi się na kanale. Więc jeżeli chcecie znać historię tych lamp, które posiadamy, no to koniecznie nas śledźcie. Dziury po karniszach. A ty co tutaj przygotowujesz? No ja, kiedy ty malowałeś, obiad nam przygotowuję. Pizza na spodzie z twarogu. Także alternatywa tradycyjnej pizzy na cieście. A jak widzowie będą chcieli przepis? To zapraszam na nasze pozostałe media społecznościowe. Linki są w opisie, także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to jak najbardziej tam będzie cały filmik, który będzie pokazywał, jak została ta pizza przygotowana. Kiedy to będzie gotowe? Bo ja już jestem głodny. Ja też jestem głodna. Pomalowałem jedne drzwi. O, pokaż. Tutaj jedne, tutaj w tym pokoju teraz pomalowane. Drugi raz. Patrzcie, tutaj jest cały czas bałagan. Nie wiem, ile to jeszcze będzie trwało. Mieliśmy tydzień przerwy, bo zaczęliśmy robić przedpokój. Wszystko naraz. A nie przejdę? Muszę się przycisnąć. Żeby się nie ubrudziła. No. Ile jeszcze warstw? Myślisz? No pewnie 3 niestety. Zobaczymy za 2 warstwy, co to będzie. A, bo to dopiero druga. Jest już. No to przerwa na jedzenie. Jak to położyć? Dobra, tego nie wezmę do ręki, nie? Ona jest taka wiotka, jest tutaj kilo składników, muszę kroić. Lepiej taka niż biedna wersja. Pewnie poezja, miód w gębie. Jestem zadowolony. Minęło kilka godzin, ściana jest już sucha. Farba dekoracyjna, strukturalna. Otworzę, pokażę Wam, jak to wygląda. Trzeba to wymieszać. Są tu takie drobinki, tak jakby piasku. Najlepiej jest użyć farby podkładowej, jeżeli chcecie uzyskać taki ciemny efekt. Farba podkładowa z tej samej firmy o kolorze szarym. Na białym kolorze też to można zrobić, ale uzyskamy po prostu jaśniejszy efekt. Do nakładania takiej farby potrzebujemy pędzla 14 cm. Uciąłem stary pędzel, bo tamten był zaschnięty.
po prostu tak nam śpieszno do zmiany, że nie poczekaliśmy na zakup pędzla 14 cm. I taki najlepiej jest użyć szeroki, bo nim malujemy wzory. Zaraz Wam pokażę, jak to się robi. Ewentualnie zwykłym pędzlem. Wszystko zależy, jaki efekt chcecie uzyskać. Zwykłym pędzlem będziemy mieć takie drobne wzory, tym mielibyśmy takie szersze. Zobaczymy, jak to będzie szło. Na razie nałożę sobie farbę i spróbuję tym lub tym i wybiorę najlepszy sposób. To bardziej taki perłowy, taki troszeczkę podchodzący pod złoto, bym powiedziała. Taki ładny. I robimy tak. Fragment ściany maluję, to znaczy nakładam i po 2 minutach mogę już robić wzór. Mam na to 15 minut, bo po 15 minutach farba wysycha. Więc trzeba to robić etapami. Na opakowaniu pisze, że 1 metr kwadratowy. No to ja sobie tak mniej więcej taki fragment zrobię. Po prostu nie malujemy całej ściany, tylko fragmentarycznie. Dobra, jedziemy od samej góry. Nakładam. Zawsze później można dodać. Jak jeszcze nam zostanie, można zrobić drugą warstwę albo poprawki zrobić. Gdzie nie gdzie, jak nam się jakiś wzór nie spodoba. To co, spróbować z tym grubszym? Spróbuj, zobaczymy, co będzie. Na pewno grubszy będzie, szybciej ma większą powierzchnię. Chyba nie, bo Ferek zostawia. Dobra, jeszcze raz. W takim razie. No to jedziemy tym pędzlem w takim razie. I różne wzory można robić. Jakieś skośne. W każdą stronę. Najlepiej, żeby to było takie asymetryczne. Wszystko zależy od Waszej inwencji twórczej. Jak będziecie prowadzić pędzel, taki efekt finalny uzyskacie. Widzisz, czyli te prześwity tutaj, jakbyśmy mieli szarą ścianę podkładową, no to byłyby ciemne, a w tym momencie są takie jaśniejsze. No to mi się bardziej jasne podobają. No. Kolejna część metamorfozy naszego przedpokoju już za nami. Ściana jest już gotowa. Efekt według nas mega zadowalający. Zobaczcie sami.
ściana została nam jeszcze do zagospodarowania, więc jeśli jesteście ciekawi efektu końcowego, bo został nam ostatni etap, śledźcie nasz kanał, bądźcie razem z nami. Tymczasem żegnamy się z Wami. Lajkujcie kanał, subskrybujcie i do następnego odcinka. Cześć!